nepagetseng tse ne tla tshotometsa gore o bone botlhoko. Maskara sa hao ha o qeta ho palama ka hodima maskara sa hao, sheba dintho tse entsweng ke lekgale, e seng dintho tse entsweng ke makgethe, e seng dintho tse entsweng ke diphoko, e seng dintho tse entsweng ke mamokgosi, mara dintho tse entsweng ke nna lekgale. Yes, yena ka e tseba, ka e hopola, e ne etswe ke nna. Yena ebile moralo wa ka yena ebile ka lebaka la ka, but nna ba tsaba mamela, yena ke ka nna. Climb your own scale, identify your own mistakes. Then tla bona modimo o phamisa matsoho a o kwale mahlo, phamisa matsoho a o kwale mahlo. Identify hana jwale o ya di tseba ditlolo tsa hao, o di bone ditlolo tsa hao. Now ke nako ya hore modimo yena ke a e tseba, e entswe ke nna, nna ke a dumela ka nnete ho tena ho bateng ke ka lebaka la ka. Ke lo sheba batho ba bang. Identify yourself. Sheba ditlolo tsa hao pele. Modimo batla ho lokisa pelo ya hao. Modimo batla ho lokisa. Modimo is a second chance. Modimo our God is a second chance. O batla ho fa monyetla hape wa bobedi wa hore ngwanaka o kgutlele hae. Ka lebitso la Jesu. Hallelujah. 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 Jwale ha o ntso kwetse mahlo a hao jwang, ke nako gore o identify o di supe wa di tseba, wena wa di tseba, o tseba tlolo ya hao. Ha o keta o itseba tlolo ya hao, o keta o di bona, o keta o di sheba, o ka phamisa letsoho la hore modimo la phela lena, mara re ntate motho la phela lena. Ke bone phoso ya ka, ke bone ke itadimile, ke bone, ke shebile mme ke a tseba ena e entswe ke nna. Ha ebe ne mo le teng tloka pele, re tloka phela le wena. Modimo batla ho thusa pelo ya hao. Ntate modimo ke a leboha ka motho ya tlang. Modimo batla ho thusa. Modimo shebile pelo ya hao. Wena o tseba mo ileng wa fosa teng, o tseba mo ileng wa flopa teng, wena o tseba mo o sentseng teng. E ka ba wena o lokile mo teng, e ka ba dutse hantle pela modimo, e ka ba dutse hantle pela modimo, e ka ba mohleng modimo ha ntla ke e batla e le tshweu, e ka ba o tla mo fa yona na e le jwalo, e ka ba o tla mo fa yona e le jwalo na. O tseba tlolo ya hao.
kgosi le bana ba gago botlhe ke tlo kopa re phutholeleng matsogo a rona go bona re phutholeleng matsogo a rona go bona